Monu in u lut ding ahi ta. Mopa khun a khut a tu ta. Laipa masa. Nidang ah chun la khawsakna gam leh la umna gam chu keuma'n ka mu khâk lo, ka het khâk lona gam uh ahi. Ahinla, tuni a hin zia insung, Pa Chawngtinpaute nu Lily ahi. La it ma ma leh la ngai, la dam sung a la khawsakpi ding Lunlal, Lunlal tawh insung khat siam ding la hi tak ziak un, zia insung a ding ah chun mi um kha lo a hung um thak ding la hi ziak un, zia insung a dingin nang Gunthiammawi hi, zia insung a dingin tuni a pat hin ka hung la lut ui, ti chu ka va puan daw hi. Nang Pathian ma kun in pauchapna nei nei tu le, ka Pathian uh, bangtik lai le danglam ngailo, tuni ah Lunlal in ama koppi ding, Evi leh Adam a pan ah nangma thutiam, Lalpa, pawsal chu a ngawn a um la phal pua, numei a kithuapi ding la siam ah a ti gual in, tuni hin Lunlal in kop khat ding mi pakhat hung sa, zia chu insung siam ding a um ding ahi tau. Gunthiammawi, Mawite hi zia insung a ding ah chun doithaw tak mai a hung lut ding ahi ta. A insung khawsak ate nu leh pa tawh kikal kim leh, a pawsal a ngai ma ma, a it ma ma, dam sung a ding a pa sun a la thutiam tâksa, nangma thutiam ginum tak mai a la tukdet tâksa hi, Lalpa, zia insung a tudet a, zia insung ah hin mi khat ding leh, zia insung khawsakna kawng ah, sum leh pai hita hen lang, sep leh bawl hita hen lang, nêk leh châk hita hen lang, haksat ni nop ni dan ni a, zia insung a ding ama leh guntu tak mai a pang ah theipatawp a sua theina dingin lungthim dek ngaituana chim tak mai pia umpi ding panpina ka don ahi. Zia insung a dingin Lalpa ka la lut u, zia chu nangma lopina hi dingin ei umpi ding un ka Lalpa Jesu min in ka don ahi. A nu, zia la nu, nu Lily ahi. La kihepi thu a kilainat tak mai leh insung a na la sep khawm ding uh ti chu ka va puan in, nang kichibai inlang chuleh a pa, zia hi la pa ding tak chu hi, la haksat ni la nop ni la dan ni a ama hi la dot ding hi ti chu ka va gen. Nang kichibai u le. Lut le.